Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kiyamotor hodún nicánar hádis boyan goijjé. Ér bútore uggúa hádis Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde kiyamot hañsáile manúic ókkol hoódde e hotár arzu goríbo de, hoódde e kobor wala zagar mazé aññí óitam hoto bála óito, en hoiyóre bóle arzu goríbo. Koborostánot kobor ókkol din asé, koboror mazé zaiyóre koboror walar zagar mazé aññí óitam hoto bála óito hoiyóre arzu goríbo bóle kiyamot hañsá óibo thaimor mazé. Héndilla hálot maincór uore foóñsibo de. Te kiyólla e hotá hoibó de, hádis añára fúni sai aziya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, قال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل على القبر فيتمرغ عليه ويقول: يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر وليس به الدين إلا البلاء. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hoódde ói zator kosom, ze zator hoódde kobzaye kudurotor mazé aññí nobir jan asé, é zator hoódde kosom, yáni Allar kosom háiyore hoódde riya. Ki hoiyé de? لا تذهب الدنيا, duniya hoódde fana noóibo, nobáñibo honódin. حتى يمر الرجل على القبر, hoódde yahá tok ki manúic hoódde koboror uottí áñçi zailé, hoódde فيتمرغ عليه ويقول, hoódde kobor íbar uottí zailé hoódde ikká dikká, ikká dikká hoódde áñçat táibo, sokkor lagat táibo koboror dháke. Ki mamela, ki obosta, ki enka gorer, koboror uottí íba kene iyót zar kene, cítan di zar kene, foitan di zar kene, uttorottí zar kene, doinottí. Obosta ki enka gorer, waja ki? Te hoibo de ويقول, manúic íbaye héngori koboror uottí zaiyóre, ikká dikká fakka óibo de, áñçat táibo, tái baade hotá hoibo de bóle, يا ليتني كنت مكان صاحبي. Hoódde cáyod aññí e kobor walar zagar mazé hoódde óitam. Aññí e kobor walar zagar mazé óitam. Te وليس به الدين إلا البلاء. Te íbaye kobor zibá asé, kobor wala zagar mazé aññí óitam hoto bála óito, en hoiyóre hoódde arzu kiyólla goredde, tamanna kiyólla goredde. Zoldi mori zaito mone hoódde né, duniyattí zaito mone hoódde né, jonnot faito mone hoódde né, beci amol bekkún goijjé óigiyoi de, Allar hañsé toratori zaito mone hoódde né. Hoódde no, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, وليس به الدين, dinor hátire no, dinor hátire no. Allaré beci muhábbot goríyoré, ene akérotoré beci muhábbot gorí, jonnotoré beci arzu lagiyóre, mori zaibólla kobor mazé, e kobor zagat aññí óitam hoto bála óito, en hoibo de hoódde no, hoódde إلا البلاء. Duniyar tamam mosibot ókkol sairó dhákotti berai dóribo bóle manúic ókkolóre. Kiyamotor cécottí, ahéri woktór mazé hé obosta óibo. Ikká sailé mosibot, ikká sailé mosibot, ikká sailé gormi, ikká sailé mosibot, emikká sailé mosibot, sairó mikkátti mosibot. Honó mikká théng añçaibólla zaga no táibo. Héndilla mosibot. Hén hálot foóñsibo bóle. Te saito sailé ehón añárar ibár wokto ibár asé, Rosule hoiyé de wokto ibá, ibár dilla lager. Kiyólla? Ehón sairó mikká mosibot. Ze honó mikká hái maille tuáñlla bóliyoré mosibote mosibot. Dinor uore amol goríbolla kiyótti mone nohór. Nomás foribólla kiyótti mone nosár. Ruza rakíbolla kiyótti mone nosár. Sodaka, zakat, háirat goríbolla mone nosár. Bála ham goríbolla thúthule mone nohór. Toi zetó mazé manúic ókkol endilla ói zaibói, gom ham nogoríbo, bála amol ókkol nogoríbo, dórmor uore asé estekamot notáibo, Islamor torikattí lori zaibói, gair koumor torikar mazé asé foóñsi zaibói, zoile íbattí cánti Islamor uore, Rosulor torikar uore, Islamor torikar uore solonor mazé ze ekkán cánti de amon accíl, yían de asé fúrai zaibói. Kiyólla duniyar asbabor muhábbot íbattí goli zaibói. Kuthahani, gór bari, inor muhábbot íbattí goli zaibói. Moitto nosaibó. Te zetó héndilla kolof ói zaibói, mumin ókkol héndilla halotot foóñsi zaibói, Allar torfótti eto kisimor azab de gozob ókkol nazil ówa cúru óibo de, íbattí ar de asé bordacor baár ói zaibói, bordac goittó mone nohoibó. Koborot zaiyóre bóle handi handiyóre hotá ín hoibó. Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde sóiyi hádis. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saito saile beca beci muradi hotá, báfe de hotá. Tétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hodún agori, hodún pecen guyi, hodún agori, hodún hotá Rosul sallallahu alaihi wasallame hoi giyé duniyattú no zaibar age. Hóde añár ummotor uore ankorib hóde endilla halot ókkol hóde pec aibó. Añár ummot ókkol hoborstanot zai hoborwala ókkolore sibi dóri dóri handibo, hoborbacire hoibo de, hóde añí e hoboror zagar maze óitam hoto bála óito, e fitna musibot inottú asé basi faitam. Te waja óilde hoibo de kiyólla, hóde ek surot óiye de, yíanor motolob endilla óibo de, hoboror maze ekká dikká sokkor ókkol lagaiyóre, kene foitan di, kene sitan di, endilla gorí duñra duñri goríbo. Goríyóre de asé hoboror maze tíyaiyóre tamanna yián goríbo de, hóde añí hoborwala zagar maze óitam hoto bála óito. Hoibo de, akérotor de dinor nuksan ódde yíanolla no. Amol gorí no faridde, nomaz fori no faridde, ruza rakí no faridde, zakat di no faridde, hoj gorí no faridde, gom amol gorí no faridde, tolla ohomani mori zaito somodde, en yíanolla no bole ze. Ek motolob óiye de yían. Te kiyólla? Sirif duniya nuksan ókkol íbar hañsé foóñsibo de tolla. Musibot ókkol. Ros bissara sire fan, siri siri fore fan gorí, héen gorí musibot ókkol aibo bole ummotor uore. Héen halot óibo. Étolla hobor sibi dóriyóre arzu yián goríbo bole, e hobor zagat añí óitam hoto bála óito. Ek motolob yián. Dusra motolob boyan goródde, te hoboror uore aiyóre hóde moutor tamanna goríbo de, moitto saibo de, hóde yián kiyólla? Endilla wokto ói zaibo goi de, endilla woktor maze foóñsi zaibo goi de, hóde sarí mikká fitna bade ar kessú no táibo. Sarí mikká fitna, fitna, fitna. Ikká saile haçi félar, ikká saile mari félar, ikká saile dóri félar, ikká saile governmente zalar, ikká saile pablike zalar, ikká saile ekzonore ekzon kotole am gorer. Te góror uzu saile háite loite duk far. Sarí mikká endilla obosta, endilla de asé fitnar dour foóñsibo. Te endilla zettór maze musibot yián aibo, te íbattú de asé duniyare tita ói zaibo goi, tita ói zaibo. Toratori de asé mori, hoborstanor bútore goli zaile goi, hoborot goli zaile bout cánti óibo, holla en hoi bafer dua. Kiyólla íba akérotor azab ín no dekér de. Duniyar ín akérotor hísabe hono azab no de yián no dekér de. Étolla arzu yián goríbo de bole, tamanna yián goríbo de. Dusra motolob óiye de. Te tesra motolob, niyottú de asé dinottú murad, ziba din hoiye Rosul sallallahu alaihi wasallam de asé, walaisa bihi din en hoiye. Hóde hoboror uore tíyaiyóre moutor arzu goríbo de, yián hóde hono adot íbattú de asé moribólla mone saádde, Allar hañsé toratori zaito mone hoódde, duniyar hosora inottú de asé íbattú gom no lagedde, endilla adot boinné de yíanolla goríbo de no bole ze. Kiyólla goríbo de, hóde bana fitnar zoriya, fitnar maze mubtala ónor zoriya, íba arzu yián goríbo de. Allahu Akbar. Te ehón endilla halot foóñsiyé de añárar halotor uore saile, muacarat endilla halot, górot e halot. Ze hono ekkán zagar maze saile añárar e obosta. Waja ki, añára dinottú dur ói giyói de, duniyare zettór samne rakí, duniyare zettór maze torji di félaiyi, yar age onoráre hádis uggwá boyan goijjí, añár ummote zedin duniyare boro buli buzi félaibo, boro buli báfi félaibo, hóde nuzi'at haibatul Islam, Islamor hóde rúp, Islamor hóde cánti, Islamor de asé íbattú de ekkán muhabbot, loziz, moza, íbar kolobottú Allah sáf gorí neli félaibo buli. Al-iyazubillah. Kiyólla duniyare boro báfi félaibo de. Fucá táile izzot, gari táile izzot, gór táile izzot, zomin táile izzot, doulot táile izzot, ham táile izzot, noóile de asé beizzot ói foribo hoiyóre, yíanore zehen banai félaiye. Te endilla tuáñr dilla doulot ola, iman sára duniyar maze tuáñr dilla cokol, tuáñttú bari cúndor, tuáñttú bari demak ola, tuáñttú bari elomdar, iman nan nai de, ar gin bekkún tuáñttú bari barik, fucá to, doulot to, gari te, mane hár kisimot tuáñttú bari barik, iman nai de, héndilla manúic duniyar maze házaro asé ki nai? Lakó asé. Lakó asé. Sétolla doulot, duniya, iín sompotti, iín izzotor baes boni no fare, iíne izzot di no fare. Izzot dibo de Allah, beizzot goribo de Allah. Tétolla izzotor malik ó Allah, beizzotor malik ó Allah. Te Allah taala ede asé samanot asbabor maze izzot no raké bóle. Allah ye izzot raikké de tuáñr imanor uore. Imanor uore mehénnot goriba, Allah taala ede asé tuáñre háwar uottí solaibo. Imanor uore mehénnot goriba, ek tiañ fucá sára tuáñre gari sára laibo. Imanor uore mehénnot goriba, uggúa fucá sára tuáñr rizikore Allah faragot gori dibo. Ebong imanor uore mehénnot goríba, tuáñr góror mazé de asé kúcnudi, cánti, amon tuáñr górot tákibo. Imanor uore mehénnot goríba, hár maincé tuáñre agottí salam dibo, izzot goríbo, ehteram goríbo. Te añára izzot hoçé bái félaiyé, duniya hamai faillé, duniya zurai faillé, añárar izzot eçé, añárar de asé cánti eçé. Wallahi azim, duniyar mazé zodi duniya hamanor mazé, mane doulot sompotti tákanor mazé zodi izzot táito, Allar Habib Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore onora barhá fúinno hár de asé manúic kolma foijjé de musolman óile zane de wakiya yián. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zin de asé Jabale Tur asé, mane Allah taala nize hoi diyé de, "Ya Rosulullah, tuáñr de asé far, mane Ture Sinin, far ibáre tuáñre cúna banai dim, tuñí kobul goillé." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kobul goijjé né ze? No gore. To huzur sallallahu alaihi wasallam duniya zodi dam táito, Allattú cúna loito ki no loito? Duniyar dam nai. Sóiyi hádis Mishkat Shorifot Allar Rosule formadde, duniyar izzot, duniyar kimot Allar hañsé bóle, añára engori duñre diya, hosarat boiyé de, hánat boiyé de, masi nai ze, masir foir asé de, foir borabor zodi, fak borabor zodi kimot táito buli, Allah Rabbul Alamine bóle duniyar zedún beiman ókkol asé, itarare faní háibolla Allah taala de asé toufik no dito buli. Faní no hábaito. Kiyólla iín añár imandar ókkolla banaiyé de. Te tui kene háibi yián hoiyóre Allah taala bóle háito no dito. To duniya Allar nozdikoto izzot nai, duniya Rosulor nozdikoto izzot nai. Te tar mani duniya no hamon né? No, en no. Yián lojik ekkán tuáñre kanun Allah bandi diye, duniya Allar hañsé muhabbot nai, Allar hañsé izzot nai, duniyar hono kimot Allar hañsé nai, lekin tuáñr de asé, tuáñr rizikolla, tuáñr de asé, tuáñr solafiralla, tuáñr bokótore zorurot zeddúr lage, hédduror tuñí de asé maicot, hédduror de asé tuñí haskabar goríyore tuáñr solibálla bebosta gorá foribó. Thík asé, duniya hamo. Lekin Allah subhanahu wa taala hoódde ki, duniya yíanore hamaiba de, yíanor uggúa limit táka foribó. Limitor bútore tákiyore tuñí duniya hamaile, tuáñre duniya yíane de asé faida dibo, akérotoré borbad no dibo. Limit sára zodi duniyare boro báfiyore, Allar de Rosulor tamam ahkamatore de asé tuñí fiddi félaiyore, sirif duniya, duniya, duniya gorí zodi, mane limit sára zodi báfa ibát foóñic goi dóile, héndilla duniyar fisali fori goi dóile, tóile Allah subhanahu wa taala ye hoódde ki, tóile tolla akérotor mazé ocánti, duniyato ocánti. Akérotor mazé ocánti, duniyato ocánti. Tóile subhanahu wa taala beci de asé Allah Rabbul Alaminor cúkur adai goijjum añára. Zaré nemot diyé, nemotor cúkur adai goijjum. Zaré no de, íbaye de asé sobor goijjum. Endilla hálot loiyóre zodi añára Allar ahkam, imandarottí bekkún eddilla, nomaz bekkúnor uore foroz, zakat, mal sompotti foóñic tuáñr uore foroz, ruza bekkúnor uore foroz, hoj zaibálla aibálla tuáñtte bebosta ói giyói, hoj tuáñr uore foroz. Endilla zedún ahkamat ókkol Allah de asé añáráre nazil goijjé, ín bekkún añárar uore foroz, ín bekkún añárattú adai gorá foribó. Tóile ín añára zeto ín gorí adai gorí diyum, Allah subhanahu wa taala ye añáralla becumar naze nemot ókkol kiyamotor mazé Allah taala ye dibolla, jonnotor mazé dibolla Allah taala ye añáralla muhaiya gorí raikké. Zín añára no dekír, zín añárar sucor baáre, añárar báfanor baáre, demakor baáre, héndilla nemot ókkol, naze nemot ókkol Allah añáráre dibolla rakí diyé. Tóile Allah subhanahu wa taala ye añáráre zendilla gorí ador muhabbot goríyore, añáralla jonnot banaiyér, añáralla de asé húre gilman ókkol banaiyé, añáralla de asé modúr nahar ókkol, dudor nahar ókkol, zeto kisimor de asé becumar naze nemot ókkol Allah taala ye jonnotor mazé añáralla bebosta gorí aijjé. Ín añárattú loibolla buliyore añárattú duniyar mazé kessú amol gorí za foribó. Amol ín ki? Allah subhanahu wa taala ye zín añáráre nomaz foitté hoiyé, ruza rakíte hoiyé, hoj goitté hoiyé, sodaka hairat goitté hoiyé, fuzzíndore, mane nobir torika, nobir sunnotor torika loiyore cádi dite hoiyé, mane gair koum Yuhud Nasara ókkolor de asé torikare, torika mozin añára cádi no di dóile, tóile añára zeto Allah hoiyé de engori soli zaiyum, Allah taala ye añáralla banaiyé de nemot ókkol añára faiyum. Tóile mor muhtarom báiyain ókkol, azim de asé Allah taala ye de asé añáráre boro uggwá de asé din añáráre bokcíc goijjé, Islam, ibá de asé añáralla beci boro de asé añáralla buliyore nemot. Ibá añára zeto faiyí Allar hañsé din edde rait sójida goríyore Allar cúkur adai gorí dóile edde cúkur adai no óibo buli de. Héttor uggwá azim din añárar hañsé Allah taala ye diyé, ibár uore mehénnot goró, fuzzíndor uore mehénnot goró, din kene górot foida óibo, din kene añár kolofot foida óibo, din kene añár bou fuzzíndor hañsé foóñsibo, din kene añár no zane de kolma foijjé de bái uggwá, din no sine de íbar hañsé din kene foóñsibo. Yíanor fikir, yíanor torof añárattú hámica táka foribó. zodi táke de óile, tóile tuñí dinor uore mehénnot goródde yíanor wajá loiyóre Allah taalaye tuáñlla házar kisimor neemot ókkol akérator mazé Allah taalaye tuáñlla banai raikké. Allah subhanahu wa taalaye añáráre dinor uore mehénnot goríbolla Allah toufik douk. Ar noóile duniyar endilla azab edde gozob ókkol sairó dhákottú berai dóribo de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ehón hadis zibá fúinni, hóbor sibi dóri handa foribo. Hén obosta añárar hañsé hañsé. Tolla mor muhtarom báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taalaye añáráre hefazot gorouk endilla duniyar fitna ókkolottú, duniyar musibot ókkolottú, duniyar dase hósorat ókkolottú, duniyar nefakiyotottú, duniyar dase gondogittú Allah taalaye añáráre hefazot gorouk. Hadis fúinne de báiyain, gom laile like goríba, uggúa share goríba, ofor báiyain ókkol no zane de báiyaindor hañsé hadis ibá foóñsai diba. Allah taalaye ibá kúnore hefazot gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.